guys, begini dia lukisanku yang ke banyak. Sekarang kita Enggak, yang ketiga. Yang ketiga kan lukisan bunga yang itu. Yang Nah, ini lukisanku yang pertama. Kenapa guys? Itu karena aku ngegantiin lukisan pemandangan aku yang waktu dilukis di SD. Nggak tahu kenapa aku melukis Enggak, yang anggap asal. aja ini yang ketiga. Anggap aja ini yang keempat ya guys. Tapi ini sebenarnya menggantikan lukisan pertama. Oke, bye-bye.